Fer goute, fer goute, fer goute, donn mo kamwad, fer goute. Ki pozision fami? Mo espere zot bien, zot korek, zot serye. Sa fer mwa enn gran plezir pou retrouv zot pou nou emision Enn Ti Dialog. Zordi, li pou nou dernie epizod de Enn Ti Dialog, me nou pou ena enn invite spesial, enn dimoun ki'nn fer masivman pou nou pei, enn dimoun ki'nn kontribie pou lavansman nou pei. Mo ena le pli gran plezir pou akeyir avek nou zordi, Monsieur le former President of the Republic, lansien prezidan, Monsieur Cassam Uteem. Monsieur Cassam Uteem, mersi pou akeyir nou kot ou zordi pou nou emision Enn Ti Dialog. C'est à moi de vous remercier, Kevin, et tous les internautes ki pe get nou, e tou bann fami morisien, morisienn ki pe ekout nou e pe get nou. Mo dir zot enn bonswar spesial de l'île Maurice. E mo aport zot an se zour dan Maurice zordi. Koinsidans, se ki nou pe selebre lazourne, la fête des mères. Fête des mères. Zordi, se la fête des mères, e ou pe koz lor zafer, ou pe koz lor lakaz mama. E nou pa kapav vinn swazir enn meyer zour. Koinsidans oule ki zour ki ou pe vinn ena enn konversasion avek mwa sa zour la, bann mama antie Maurice e petet mem ayer pe selebre. Donk nou ena enn panse spesial pou tou bann mama. Wi, vwala. E tou bann gran mama. Donk nou dir zot enn bonn fet, hein, enn bonn fet a tou bann mama. E Monsieur Uteem, li fer nou enn gran plezir, vreman enn imans plezir pou klotir sa emision la avek ou, enn gran de la scène politik, e osi, de par ou pos ki ou'nn pran kom prezidan. Donk, nou pou ena osi bann kestion ki nou pou pran depi bann piblik, bann fami ki pe swiv nou an se moman. Nou pou abord osi bann kestion ekolozik, ekonomik, bann kestion sosial osi. Me avan sa, mo bizin dir ou ki sa linisiativ pou fer sa lemision la, se enn linisiativ de Lakaz Mama. Lakaz Mama, se enn konpagni ki'nn koumanse premierman an Ostrali, par enn gran frer ki apel Girish Ramjattan, parski li ti pe rod bann zepis morisien pou li kapav manz enn bon briani. Alepok, ou kone Morisien, kan toultan li vwayaze, li rod so manze lokal mem. Donk, se Lakaz Mama ki'nn pran sa linisiativ la pou fer sa. E Lakaz Mama, li'nn osi anvi retourn enn tipe o sosiete, hein. Donk, zordi, nou pe anvi rann enn omaz a bann dimoun ki'nn kontribie pou fer nou vinn seki nou ete zordi, ek Girish, kom le CEO ek nou gran frer ki swiv nou e ki pe donn nou enn koudme la, li'nn servi kom slogan, li, pou Lakaz Mama, Morisien avan tou. Donk li, depi laba, Ostrali, li dir, mwa, mo slogan mo konpagni, li pou Morisien avan tou. Ek nou, anfin, mwa, antan ki enn dimoun ki kontan mo kiltir, mo santi mwa onore kan bann Morisien andeor pei pe santi zot plis Morisien ki Moris mem. Sa fer vreman plezir. Zis pou nou adousi sa antretien la, Misie Cassam, ki ou pastan? Mo pastan? Pastan. Mo madam pou dir ou, mo pas mo letan lor internet, lor mo computer. Right? Mo pastan, mo kontan lalektir. Boukine. Mo kontan lir, mo kontan lir. Mo kontan ekout de la bonne musique. Ouais. Quel type? La bonne musique classique indienne. Ah. Ouais. Ouais. E eski ou kwi? Lontan mo ti pe kwi, mo'nn aret kwi. Exceptionnellement, mo kapav frir dizef koumsa. Me otreman, mo pa kwi. Mo ti aprann kwi kan mo ti pe etidie. Mo dir ou sa, mo ti pe etidie a Paris, mo ti koumans kwi reset morisien, hein. Sipa kalia, ladob, sipa ki zafer, a tel pwin ki mo ti vinn enn spesialis, konsidere kom enn spesialis. Lerla mo'nn dekouver ki bann madam fos, sa bann tez ki se zot tousel ki konn kwi manze la, fos, fos. Bann misie. E lerla osi, mo'nn kone ki bann sef, le gran sef, Ce sont des hommes, ce ne sont pas des dames. Exactement. Donk, San okenn ofans, bann fami. Ouais. Kontrerman a, mwa, enn bon kamarad ki enn gran fan de la cuisine, se Jean-Claude Delestrac. Gran fan de la cuisine. Bon kamarad avek mwa, me kontan kwizine. Li invant bann pla. Ouais. Donk, voilà un peu, mwa, E kan, mo pas mo letan. Ok. E kan ou dir ou kontan ekout lamizik, eski ou fredone parfwa? Ouais, oui, de temps en temps. Ki bann sante ki ou abitie fredone? Zis pou met ou in the mood, oubien enn bon latmosfer, ou ena anvi fredone enn zafer. Donk, se enn zafer ki mo pe anvi dir ou, si ou kapav fredone enn ti zafer pou nou, pou la grande famille. Kar konn Misie Cassam ki, Konn mo lagorz fini asize. Ah, non, me sa se bann dialog tradisionel ki dir, sa bann dialog ki abitie dir pou refiz li, me selman mo kone ou, avek ou limilite ki ou ena, ou Non, mo pa, mo fredone de temps en temps, oui. Bann razal plito. Ah, li pou fer mwa plezir, li pou fer tout lafami plezir. Enn ti bout, Misie Cassam. Ay, a ki mo pou sante pou la? رفتہ رفتہ ہو گئی، آنسو کا ساماں ہو گیا۔ پہلے آپ، پھر دل جہاں، پھر دل کے خانہ ہو گئے۔ Voilà. Donk, Mo'nn touy sa sanson la. Mehdi Hassan, sa, hein. Me non. Mehdi Hassan, gran santer. Mo panse boukou lafami inn apresie ou'nn fredonn sa, Misie Cassam, e ki li'nn fer nou enn gran plezir pou partaz sa enn ti dialog la. Ou fer emision la apel enn ti dialog, nou'nn met enn ti dialog avek enn gran misie, Misie Cassam Uteem. Me, biensir, avan mo ale, avan ki nou terminn sa lemision la, mo ena enn ti kado, enn ti prezan pou ou de la par de Lakaz Mama. Vi ki nou koz Lakaz Mama, nou koz manze, nou koz kiltir. Donk, Lakaz Mama inn fer par d'enn, bon, mo bizin montre ou. Premierman, nou pou ena le produi far de Lakaz Mama. Donk, se dal pouri. Donk, se sa dal pouri la mem ki exporte depi Moris pou al Ostrali. Se frozen dal pouri. Kouma ou met li dan mikroonn, enn per, 1 minit, ou pou gagn enn dal pouri otantik. Kouma dir, ou'nn fek aste avek enn marsan la. Donk, nou ena dal pouri, nou ena farata, nou ena bann boulet. Ek nou bizin dir ou, Misie Cassam, ki all product of Lakaz Mama, li halal. Hein? Donk, li ena so sertifika halal as well. Me osi, nou pou ena enn shield pou ou, de la par de Lakaz Mama. E ki mo pou bizin explik ou. Mo poz li la. Donk, se enn shield ofer par Lakaz Mama. E se lanblem de Lakaz Mama. Ofet, se enn ravann, se enn ravann. Inside, ena so map Moris, so pie koko, Lakaz Mama. Sa, li vreman ena enn valer vreman inportan pou le kreater de Lakaz Mama, nou gran frer Girish, kan li'nn fer sa, parski li'nn trouv so Moris dan enn sel. Ben, mo remersie ou infiniman. Voilà. Pou dir ou, Misie Girish, la, pou Girish, la prosenn fwa li vinn Moris, vinn pran enn tas dite. Ah ouais, avek plezir, avek plezir. Pou nou fer mwa sa, mwa, mo fer ou enn bann gato, ou pa manze. Non, si, si. Nou pou, si mo poz li la. En tout cas, merci beaucoup. La, mo poz. Touché par sa. Pa zis sa, nou osi ena enn tabliye pou ou. Ah, sa, mo ti zanfan pou kontan parski li fer lakwizinn. Ah. Donk, enn ti tabliye avek Lakaz Mama, biensir, se nou partner. Mo remet li ladan. Sa. Sak la osi. Sak, bien sir. Se enn, kouma nou apel sa? Mersi, mersi infiniman. Enn sak kot nou kapav gard tou bann prodwi fre, et cetera. E mwa, ou bizin, seki ou'nn dir mwa, sa bann snack la prepare a la mezon. Wi, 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 wi. Mo pou fer momem servi ou. Mersi. Donk, nou ena samousa. Nou ena samousa, nou ena, sa la, mo pa kone kouma zot apel sa. Kouma nou apel sa? Mo ti konn so non, sa, mo'nn bliye. Ou'nn bliye. Donk, ou mem ou prepar sa, misie Cassam? Ou mem ou'nn prepar sa? Non, non, non. Madam inn prepare. Spring roll. Yes, spring roll. Madam inn prepare. Donk, mersi a madam Zora. Mersi boukou. Me nou trouve ki lafami kontan lakwizinn, a. Lafami kontan lakwizinn kot ou. Mo pa kone si zot fer lakwizinn pou mwa. Me nou kontan reyini an fami, nou manze. Mo ti dir ou taler la, omwin enn fwa par semenn. Tou bann zanfan, bann ti zanfan. Nou pran nou, swa nou dezene ansam, swa nou dine ansam. Li vreman inportan. Li siper inportan pou nou kontign prezerv latasman familial. Absoliman. Wi. E zis, dernie ti kestion avan nou termine, ki ou meni prefere, misie Cassam? Meni prefere? Meni prefere? Mwa, mo kontan manz pwason. Ok. Dir mwa, ou donn mwa enn bon briani pwason avek lanti. Mo bien apresie. Me ninport ki pla pwason, mo bien kontan. Pwason a la vaper, vinday pwason, pwason kwi a ninport ki fason, mo bien kontan. Me si ou, petet avek enn ti plis pou enn briani pwason. Briani pwason. Li de pli an pli rar. Bien rar. Bien rar. Bien, bien rar. Donk, sur ces bonnes notes, bann not manze, nou terminn nou lemision zordi. Donk, mo bizin dir ou mersi boukou, misie Cassam Uteem. Sa inn fer mwa enn gran plezir pou partaz sa zoli ti dialog la avek ou. Antan ki enn zenn, mo'nn gagn boukou konesans atraver sa interview la, sa antretien la, ki ti enn tipe diferan, mo panse, de bann interview ki mo abitie fer. Mo bizin remersie ou, la grande famille, la famille Uteem, ki'nn akeyir nou isi. E mo dir ou, ben, bonne continuation. Mersi, mwa ki bizin remersie ou. Meyer sante, e kontign. Ou dir o debi ki dernie, se dernie epizod ki nou pe fer pou sezon 1, efektivman. Nou pou ena enn lot sezon ki pou vini tre prosennman. Mem formil. Preske mem formil. Preske mem formil. E mo swet nou pei boukou de boner. E mo swet ou, la grande famille, lakaz, mama, des années, des années de progrès, de bonheur et d'entente. Mersi boukou, mersi boukou. Mo bizin dir la grande famille, sete enn antretien spesial avek misie Cassam Uteem. Donk, sur ce, mo bizin dir zot bonn sware. Si zot pe pas atab, bon apeti. Fer goute, fer goute, fer goute de mo kamwad, fer goute. Bon briani ek satini, ti dal pouri, domili, vini enn minn bwi, tiana pouri, gato zes li. Fer goute de mo mama, fer goute.